wedi ei adeiladu bron i 800 o flynyddoedd yn ôl ac yn sefyll yng nghanol tref Caerphilly, Castell Caerphilly yw'r castell mwyaf yng Nghymru. Nawr, ar ôl lot o waith, mae yna gyfle i ail-fyw hanes y castell a gweld sut roedd pobl yn arfer byw yma. Ar ôl blynyddoedd o waith ac 8 miliwn o bunnau wedi ei wario, mae rannau o'r castell bellach ar agor unwaith eto, a'r plant lleol wedi dod i weld y lansiad. Dyma'r neuadd fawr sy'n dyddio nôl i'r flwyddyn 1320. Y syniad yw dod â blas o'r cyfnod i ymwelwyr y castell trwy ddangos celfi traddodiadol a ffynelu pren lliwgar. Ac mae technoleg digidol hefyd yn helpu i adrodd hanes y castell, o frwydrau mawr i'r bobl oedd yn byw yma ar hyd y canrifoedd. Uchelgais y prosiect yw i roed y profiad gorau bosib i ymwelwyr y castell. Dyn ni'n teimlo bod Castell Caerffili y castell fwyaf yng Nghymru yn un o'r syniadau fwyaf Cymru. Y gobaith yw bod yna mwy o bobl yn dod i ymweld â'r castell a hefyd dre Caerffili. Mae wedi bod yn gret i'r disgyblion ac i pawb yng Nghadw i dweud gwir. Ac fel rhan o'r lansiad, bu disgyblion o Ysgol y Castell yng Caerffili yn claddu capsiwl amser, yn cynnwys fideos a nwyddau yn bywydau ni heddiw, gan gynnwys un o'r raglenni newyddion ni. Ni wedi rhoi time capsule yn y castell. Poster Harry, cylchgrawn i plant, fideo, bythod yn Ysgol y Castell, a dwi'n meddwl hynna i gyd. Fy hoff peth oedd rhoi time capsule yn o dan y bear. Rydw i wedi creu poster a rydw i wedi ennill, so mae yn y time capsule a fi wedi rhoi fel popeth fi'n gwybod yn 2025 a popeth fi'n gwybod yn 2026. Cipolwg ar hanes y gorffennol felly, a phlannu trigareddau ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.